muna nung ready hami di son hula-hula muna si Han ima na mga adopi gokong muna do jojo muna jala maban kewajiban nami ima son pasahat ulos saput tu bere nami opusi parel asa tapulun si bagading men na dirulok na pangiringan sian hami hula-hula muna maselas rohanami di bagas sadarion na mga adopi bakke do pasay are-are ni opusi parelon hamu paparan ni naburukku suaksoni hamu na mardongat tubuh marsada neroha tujulanon tujagar nama hamu masih pairing-iringan matutu jadi di son ma sadariot tutu hami pasahaton ulos saput di ho kita holon membuktikan sejarah dok di kekeluargaan sejauh mana kita punya kasih, sejauh mana kita masih holongan namar hula marbur asa tanda kutip panot diho simak kata ni tulangon asa dok peganganmu tujulanot di pudian niare nelayon mengadopi kekeluargaan dok na tua-tua na joloi bereku dot hoboru molonga diliot tuan anak palomean hagabiyon Victor dihalapu titulang na din na doto pungna manaruhon paropana molo ita na jong di bagas sa sadaryo pero konon cerita di alay kenyataan na memang itu jadi di bagas sa sadaryo ma bere doto guruku pasaton nami son ulos sabut ulos parpudi di bapak mon di simatua mon buru imatad dari holong ni rohani tulang muna siya muli na sorang bapak mon satu namar pinopar ibana tangi yang dosian hani hula-hula muna berero at hoburu dungu pasahat hani non ulos sabuton debatama namana putih berekku doho borukku di pudian nilai kon dina pinasitani jolma di hagabeyon marhide tuna putabay nama pahopukusi parel tuhatop na martinodohon asa bitang narumeris turbuna somorok tujuluan nyarion di pudian nyari nilai kon saya tutup nama pahopukusi parel tubuhan anak horiris dohot boru petung torok matutu tong dosian hani hula-hula muna gunung nami hamu ditangyang hasangapon mulo jol maramar sangap bere ikomaniop hatani na dua-dua do patun hanguluan tuis hamagoan asa patun maho bere kudo hoboruku marpangalaho songo dia pe akka namasa jadi nak salpu iko boy may pasi kopong mo baga sa roham gabidami buetom mo jalalinggan na bere iko popot do di pudi saya ma di jolo asaringgan hita magdalan mangido doho mandapot ahana da tuju di pasu-pasu Tuhan mawanot bere mulu diulah ko hataki dapat maho gabi anak namar sangap tagak konok kudo ho berekku dot hoboru dia kasih namoti sian hani hula-hula muna dongak kudo ho bere bapak ni barel dot hoboru makubal si akan nasi sulau muna dangalani balgani sulau dangalani balgani rezeki dangalani gudang nasi namot naro ale malo maho bere dot hoboru mamak ketiki mamak kena adongi terlumui mari ari sadarion bodoh mengerti ho bere dohot hoboru posroham bere dot hoboru jomuk do sude noni asa di pudian nilai kopet to songo di dok netu maro hono kutu amuna dua do papu kusi parel asa pinatik kon hujur tutongan di tapian tusiho mangalaka
tusi mahamu dapotan persaulian. Matutuk. Masalah rohanami bere daot oburu di bagas tikion. Naung sisadaroha kita namar keluarga. Tata tanggal sadarion songa sadiri tulang musin siga boga tulang di bapak mon. Ucatat di bagasan rohaku. Sedari maaf dang nama bukai bugang ulos parpudi di lainami opusi parel. Di lainami opusi parel om matutu ulos parpudi di ho lain. Anggia ma menedikon akan uli ho di pudian nyarion tu oparammo tuta bane tugabina sonare be bere dot ho boru sok songina kamwa kasu di keluarga upasaat hani ma ulus saputon saat-saat ni solo ma saat mat sapian di tiga ras Jul vek kamu lu sih, jul vek kamu saat mahita namar hula mar boru tujuluanon tupanggabian tupar horasan lima idok habis yang hula-hula mau lihat Marangi dua bor. Berjolo damang siak tangan manganak guru nirajai guru siagian siak kuta bonat dolok badingi. Napa dua hon damang si dua manganak guru nirajai buru pacedan siak kuta batio badingi. Napa tuduhon damang si bedolo manganak Nirajai bor sinaga siap kuda sibota apa waktu na boronami siap tangan marhamulian mai dua anak niamang boronami marga siap dumutai prapura na palimahon na boronami siap kuda marhamulian mai dua anak niamang boronami marga mananu dumutai pakka sigorbo na palopong damang ng takas na paro-paro ima opong paren lupat tubadoli du may tanggal onom burasya 1987 marumur masa tu sedarion gok malia pulpitu tao panganak boru ni Rajai hula nami boru pakpahan siasik kalang huda 10 prapu tu masara bawa sara boru na ya ibu rokku marhamulia mai tu anak niamang marga Sibagariang tu kota Medan alai dangarang dope danak buat kamu mah ditangan guna asal tu tibu tuan ama do boru nasira ya bawa ausat diri mai aman farel lupa turuan anak boru dirajai siap kota sidak lai boru pasaring cuma dihami danak secara bawa kumuma sudah peparan ni amanamiom era boru parumain anak pahokku 5 amat raja inata solibara dok sudah hula-hula nami dok raja naliak nalulu asa wak kamu hami di tangiang mula asa tumimu asa ditabai Tuhan dihami agabion situhu ni anak dok tuba boru tusulano amat teraja do nata solibera mono tungarong utang do singir dari hami pacaro do mga manggar somani majono na buek tar patorak kami justru mono ni paran do beturuan utima magati penggorau di saur matua sari matua saur matua sosok ni mah dihamna na berhabaran di beturuan Hami boru muna butuh bosi yuris do namoratu unggal sigalini molo di dalam ni tanyang dong botuk sahalak pehita matuk botuk dawang pe secara tanyang gohi tarik dawang mak siswi do gora-gora ni hasudo ni nanggohi bokot dohot jujumu tongdo songnepon ni si jolo-jolo tuwi do horonan asa
nuka bakar nyape husigi adik pe nang binoto ada tilo na manisi asa songod dia lak nga songod dia onok nga asa takas tujuh purba takas tujuh pola asa adong si bahajupun si buhon ni roha tanlumobi si pangiruhon ni si tuan na torop tamat tanang mertua di bata marhite amatta nang inatta suri badat ima donon nami tu hamuna saluhutna asa marpanukum mahami tu bonani hasuhutun songod dia lak-lakna songod dia unokna songod dia hatana songod dia nidokna takasma di bawah rajeng oh dati ma diamus marbuah-buah kamang raja inak suri bara diari nak sartu takas do taboto ima nang manguzunguru ang kinami ut musparelo pusparindolion los di basadarom matututa sinari ibana martubo nyalaman ima dadatta dinalaw manggar naguk kami tuamu raja di dongat tunami raja ni boru raja ni ali-ali raja ni sumusaparap do pawarpan sarut nama raja di dongat tu raja ni boru raja ni ali-ali raja ni pariban sarut nama raja ni hula-hula nami mariti dok raja nami asa matangnya kamu pamata debata dihamil sa suhutun salin di debata kami sadara ni roa do dami lumuwi ma di hagabiyun di situ bunianan do di situ boru nang di anak niba do di paromain asang giat nong di pasar di bata pas-pasona asal tolong di tabai di bata di nasida ke pas-pasona beragami lumuwi ma di hagabiyun ni amang do di situ bunianan do di situ boru ya kaya nakon ya kana meti totong ma matanya kamu asang dia ibu merbagurami tujulan naro ya kana masikola totong matanya kumamang asa dorong mana bisuki dorong mana pistar tujulan naron dalam bulu tujulan naron ini nabagai pas bajuru dalam totong sehbiari di mata dia kanong karejo totong matanya kol buka hutan yang mau kamang asa buri terbaik kari mata dia keperkarejo dalam berikan tujulan nario imata namang ima buana takas marajai lau manggil tuhan tari bata Dabima jala horas rajin haduli atak kasani manukun kasar rajin berbuah melihat itu perjuru donon nami di hamuna saluhutna terlumuhi hamuna sahasuhuton na ingot do hamu di Buddha dan lupa di tona jala arga tona nyuk putih pahiti mo tutu ada tahun mangido pasu-pasu tu amat tanah mertua di bata merhiti amat raja nang inakta suri pada sanggi matutu songon sadani rohamuna nahu beri kami torop molo sada rohai torop pam nasongoni manian tangiban nami toropnya kapasu-pasu anak si muna tu juluanom molo ingat do tanmo di hop basian dan apalah saya dililing kimeluk na dihadapi ho diletuani do kita basa-basa mendak saya dililing terjadi kimeluk gabi torlau paruman nahinang sonar ini yang nisul anakon molo secara hazul mau madak kabukti bau basian aborat si pikiran anak si tahun ini alay gumos donon nami au basian do yamu na saha subuto tung iman na suwoy dia turjolma parnguluan manak sari-hari tubuh manak sari-hari mati odo sada janji tuduhani na subo di bahas jolma jadi sidonok tuhamu bahwa semangat dengan berdoa. Lo setai sepeda pembasian kita malu kita. Dina marsahi kita malu kita mengatur dada. Ida benar didok dina matinggangi doa hehi. Dina hehi dia matinggang. Malu tung matinggang peperasan ni bahwa buku
sonari di hauna sa hasuton parhehem ma jalom muna tu julonoda pakbabu di hau maksud tu jelas yang kiap ma anahot doh paromani partohap di campur ni pinarari ni amata nomor 2 di Batar laos ang kiap ma arisadarion dilihat Tuhani kita mangulahon ada pataktai di tiur ni hari di lapok ni hari terlungoy bina lapok ni raja nandok tangmuna salutna asaboy berdalad dohot lapok dohot denggan sahat tu sikokna jalan marpangiduang mahamu tu amat nomor 2 di Batar di Halgabiau di Hamorau di Hasangapun terlungoy di Gajang ni umur asimat itu rohani Tuhan dioloy may pengidot tay asa situbon anak buhok boru hamu saluhutna diakan masikola di parsajari Tuhan dilihat ulon sifido sekolahna diaka nasa tuan anak ma diaka tuan boru ma diaka na sola ahud na berokak na ditungos Tuhan ma rokak na gabe sahatu na sa rumah tua jala tetap ma di gongkongan ni pasu-pasu ni Tuhani hamu gabi boy sadarawa sada pikiran muna jadi alamar dalam 2 waktu yang kurang punya katidu honon alima makikima usi bukso yami ma paduhan namion songon nelukon ni upasa nama dok asa bitang narumiris tua pun na sumorok di dulu ni purba 2 hamu na saluhuna nasa hasutun tubuhon anak mahamuriris boru torok dengan muna ma satu na sahu matua matutu asa tibo tiang ni rumah tibo tiang ni soba nunga gabi aboy mana satu nomor sahu matua jala nunga marum ugabian utibuan ma umurmu do hagabiamu saluhut nahamu aka na posok matutu asa takke uluwalang garingging jala garigi situ pohon anak uluwalang mahamu saluhutna toh borumu parmas jala paremi matutu asa sita batua ma perlingkoman ni siboro di sahaput de batama tuhamu tua horas jala gabi mahamu di paroro matutu sahasani solo masahat tuat tiang nunga huruf kampung yang 6 tu ampan nomor 2 di Batak majak madaging naktot di muna leling mahamu mangolu horas jala gabian matutu Saya hormati Bapak Protokol dan saya hormati ibu-ibu sekalian almarhum Maruli Tua Lumbanturuan salah sosok seorang koordinator wilayah Tapanuli Raya media online Bicara News. Beliau adalah sosok yang mempunyai edukasi di media online kita. Kami keluarga besar media online Bicara News.com turut berduka cita yang sedalam-dalamnya atas kepergian Bapak Maruli Lumbanturuan. Saya selaku pimpinan umum sangat terkejut mendengar Bapak Maruli telah pergi. Dan untuk itu kepada Ibu Naomi, di mana Bapak ini adalah yang mempunyai edukasi terhadap media kita. Untuk itu saya juga bermohon kepada Ibu Naomi untuk memperjuangkan yang telah dirintis Bapak Maruli Lumbanturuan di 3 kabupaten yang terdiri dari Tapanuli Utara, Samosir, Bahas, dan kepada keluarga yang ditinggal untuk tabah menghadapi segala cobaan yang diberikan Tuhan kepada kita. Semua serahkan kepada Tuhan, tiada yang mustahil bagi Tuhan. Janganlah berlarut-larut sedih. Anggaplah kami keluarga media online Bicara News keluarga kalian juga. Datanglah mengadu ke kami, apapun kejadian kalian, kami akan menerima aspirasi kalian. Di mana Ibu Naomi saat ini menjabat Kabiro Tapanuli Raya, berikan apa yang kalian susahkan, sampaikan kepada Ibu ini. Kami dari pusat, dari Medan, siap untuk mendengar aspirasi dari anak beliau Bapak Maruli. Jangan larut-larut bersedih. Begitu juga dengan Ibu Naomi, di mana
Ketua IMO Sumatera Utara juga mengucapkan turut berduka cita. Ikatan Media Online Sumatera Utara turut mengucapkan berduka cita sedalam-dalamnya kepada Bapak Maruli, yang dimana telah dikeluarkan surat mandat kepada Bapak ini menjadi sekjen di Tapanuli Ikatan Media Online. Untuk itu saya serahkan surat dari Ketua IMO Sumatera Utara kepada Ibu Naomi untuk melanjutkan tugas yang diserahkan IMO Sumatera Utara. Jangan menangis Ibu, lanjutkan perjuangan Bapak Maruli. Untuk itu saya serahkan kepada Bapak Ibu untuk menyampaikan sepatah dua kata. Saya sangat terharu Pak, ini surat mandat ini. Saya rasa saya tidak sanggup menjalankan ini Pak. Aduh. Maaf, agak Anda. Dan satu lagi kepada keluarga yang ditinggalkan Bapak Maruli. Bapak Maruli adalah sebagai Ketua RIPON Ikatan Relawan Bobi Nasution. Beliau menyampaikan kepada saya, beliau tidak dapat hadir, tapi beliau menyatakan suatu saat dia akan datang ke si Borong-Borong. Itu pesan beliau kepada saya. Saya selaku Sekjen RIPON Sumatera Utara, apa yang disampaikan sama Pak Bobi, saya sampaikan kepada keluarga. Di suatu saat beliau akan datang ke si Borong-Borong untuk menghormati almarhum yang akan dideklarasi, ternyata tidak jadi dideklarasi berhubung beliau telah meninggalkan keluarga besar RIPON, relawan independen Bobi Nasution. Untuk itu saya serahkan kepada rekan-rekan dari Bapak Maruli. Saya serahkan. Ummatan yang namanya songoni parlaw na magtaw songgo na ikulubi songoni mana songgo ni nauling roto hamu katwar na mangutop nasara do hon rejo mi ho tubun na tuton gabi boy maribu sada la mangatan yari sudang ni tuyo patari do masodang hati ulul sodang hawlum na tuti pangalahom tuna humaliang termuudi tuak samahan i asa gawui sodak ko dihamuna sekeluarga doh na humaliang nangka Dijun rohami yang sakmi adu-adu mata-mata nomor 2 di bawah. Di balik nyon pasatun itu menunggu akas dan seruah iman yang tanyang nani. Soalnya kata siap kami di betah desa siaro las marohamuna. Turun naik masuk kata itu. Asa gudang dulu dua di bodar, gudang dua di sumur, gejang dua di bodar. Salhuna maham usaha sutus gejang umur. Jelas si torok pinapa. Betul. Asa dulu galu kemana tunggu. Tenggang nama hamu sorma tu atau karena motor. Ini orang ada satu dapat tu. Maksud. Satu sama tu batian. Sama do tabat orang atau berada persatu kinani sama dolan opar tu ada pertuan na sama hamu orang sama hamu tebang kirian. Maksud. Siap kami bertahan di Sasiaro. Nah saat protokol. Dia mau ke pemerintah setempat dodong sahutra nang mengabarkan bahwa teman kami lumawi mah dia mau rombongan nih mga ali-ali nih ang ginami pustarin naro semira do sa taru tundo nasa semurungon muna tegurok mah rokan itu anu akamang kainan struktur mula kamu dol mas pangarma itu non dala jalawangan japarmu alai moro bar turbula piamu saya tuhan tama napatorok kamu tugal ingin menawi masyarakat asal tuh di bagian sari pasok kamu sa do mendapat keluar Mari ia zo dinami di sadaro hamuna ya kaburu akalaiku matela suanami do hami tulamu marlas roha jadi tu sono pe ulos molo tunguli tak pola si pujion molo tukuro pe tak pola si cagar alai pas-pasu na gudang iman arawa nasional makiri boy ta sena matta nomor 2 di bata di parlau nilai ni bo tutok puro Bolong sendiri bodoh aku 2 hari seminggu saya kata ada orang itu. Allah disungkon irohai lagi mari berekod. Ila masungkon nauli. Angiat ma paupui. Itu kasi diwata tu bodoh nara tu bodoh jualan nario. Asadong doang mo na masih tukar-tukar pikiran. Nang disalu nang bubaran na bodoh nami. Asa dapat hatan situ tua. Tapulan si bagating ma didolong ipangiringan. Ora semahamu surya bubaran na bodoh nami.
jagar masih pairing ringan. Matutu. Asa dono nami tu bere nami, asa bintang narumir sima tua pun nasorok di dorong ke Purbatua. Anak peri hawarian risbor itu tabani bawa pun nami. Dongan sama kamu, dongan pun nami satu Purbatua. Matutu. Itu songono pen, laulas masa ton nami Tuhan muna. Las marwani badan, las marwani to di muna, dia mau raja nyarak ponna. Jadi saat jodoh saat batan, saat masa tanya nolo so tuamu ya nakon nami. Sa mangongong muna persaulian penggawian tujuan nyaro. Matutu. Jadi alarong. Walaupun dia datang yang alhamdulillah suka hubung kau pernah konan kamu tuh jauh yang alai raja nami raja nudola mangi rohami tu kamu masuk bahami 10 jari pasal pusara singa jujung raja nami raja nudola molotupe di purgun yang lama nokka kamu raja nami raja nudola masuk bahami Banang tubag nami kamu raja ni udah kamu selalu nanak karobong atau raja ni pariban mangilu kami jolo mangerik senasa tirik ngerongan nami raja ni udah marhit sopan nami mau otung oleh kamu maju berpangeran nami tupat di pangeran nami raja ni udah alami otik nani mereka tinggal so dia besok panami dapat dapat terus dari lasmarani dari mu urusan mereka demu nah yang minta tahu aja pesawat pesawat satu bulan tersehat mana itu dia sama kami sama-sama
asa hujur mana pagawon tutulo tapian tu dia be hamu salu na puparan na burna malaka tu sima jomuk par saulian Betul. sa disuruh mana satu waktian di sono masa tulong kami ada tulong ada obat betul dalam sama itu horas jalan kawian Betul. Botima roha mi deson pawahon na dohami marhabut ni roha sa bagas ni bagasna lasu tu si mamartami ang mahami tutuhatay pete suita bayak kang anon dia muna salu na raja namang boronami tangi ma tuhatay ditangi ang ni salu na situan na toropon ang dia makapampunami si sarasado marpinopar saras 10 sada tuzuluan narion Betul. saya di laut debata mahai bisuhon di mana di laut debata di hamu hasa daun ni roha akkaraja ni amang baru Oke, itulah. bola tuk songonope na boy di haroronami do tak kapariba muna sotung dia roha muna tuhatai mana mangatur roke besongono di paronami imajo songo buah-buah di paronami hami hula-hula muna si matu muna pakparap do akka pariba muna ipe akka ngadorak sota pasahat ada ta nila mastok kejo kesempatan di ho mendokok kata pahuputa narok tutuhat tapat dengan basai ala dilihat do tiki ihita ima dipal motingi hilakon laku na burson siya bingon masay uta puila si ube uboto ke berni helakon ama mula ni sa ini helakin na nakuha tabi mandok na sonti halay songi mahura kapeni tuhat tak ay na buhay lumot tak ikon sa guru di Tuhan itu jadi mengaji alat Tuhan helaon ba basay bila pumni Tuhan tay may mana do may mana partohap di nganan na pinarari ni Tuhan so lima si Ronok tuho nila selamat jalan mariho selamat tinggal mariho tupaupuk ko si David ini si moting bapaon itu tuho na pikir aku itu dia manja Tuhan urat na kapami Tuhan tupaupuk sasalay mana Tuhan Tuhan manwa naraku ma setang semua alay Roma utuzon piring ma ba mga tinggan hamuna bisi piring ba maulati matuhan mga dilya koro hadami tuaka baba tuana mga dison piring sendiri las marwaktu tuani matuhan maulati mayu saya kudu baga sa rohaku tunggu piring alako jadi silohonon namin tumamuna ba una mapasatok kinan torus marsi hawolongan kamu hawolong yamu mapaupuk ko si sada-sada so larong-dongan na marsi pasukunan hamu dodongan na jadi silohonon ko tumamuna melihat kamu marwah kamu na paupuk ko ajar-ajar kamu ibana ay so dia tu si dobe mananga dari upah ba totong mardami-dami na muna so ngani manang tu berekku si Parel molo Panginoon yan amang tahe apala juluboy niyan tidak ada si Parelo no pung nari naroha alay lang lumot itu anido jadi si bumagorang may si Parel sa jolma na burju may roha jolma na wolo manguloy pode niya kan na tuwa jadi di rumah pikiranmu amang David
pasaha matuhutu hatai sude kol soni rohami asa tu hatai na mangalean roha naringgan tubuh asa tu hatai ma tu hatai ma pasaha dirinda joda asi maruhani tu hatai mau lihat mai masih kamu urban bereku stepit silent saja nama kamu tujuan harian semua ini matong di bere terduga bere mana dia alai pasal waktu di bere dua sudah itu Tuhan ini Tobo si bata tuau tulang doau dirik rohok na pojok na dirohami ino tong na pojok diroham mergo mau bere pasar mau lapang rohat ton layon anggian siya menifat ibana dia raja ni niligono gijangi oleh hati mah tidak sama sudah dua hari muna mana gaya bil berhangki nang dia keburu bere muna ala nang mata kasami bere kamu bersih paululuan matu jadi di bereku do di boru nami ujui nang di pasok muna takas do ami jalui naga bisa da buru ami do tula-ula muna boru nami do amo ngolo di pakpahan alai pas dorohan ami di bereku do boruku di do na tua-tua sada do matani ari disondangi do pertibion sada pe bere anggoda me nasihat tuani di batu pao di namaranop kon namarahanggi nang dia kana mariboto sude nai saudi nyaka nani sikap ni roham dia ka ari na bangihut jalan kata kas takani lalu dak katulang udah kopungmu di parakok di mata dia arion bagiannya di budian dari tabba di anak, tabba di boru, tabba di nongadongi asal tabba haga bioni tabba pasu-pasu calon musiat tuani ingot maho bere ikom marhiti tuani doho asoboi di nama ulaon opar narikot diho anggo holang gogom dodo pikiranmu dang boy ingot me bere dah asal boy pinomat dang songon na ibayin ni bapay do omay ujui ni goluna sa tongani boy lupa tu pombe alay sa tuani ma di mo lutuk songon ipe di hata nami akatulang mo naong pinukan yung pungunakan ipagkatayo ni las maroham mamasumaso mamatan na bartuari bata motima mula dong dope diak ka naman ang bayak kata kasi pasipul pa muna ba pokok na porsiya di ba adang-adong nasutar patupa di bata itu kuncinya ya David adang-adong nasutar patupa di bata alay di samping ni adong parsauran nauli na dinggan madalupod di bata dohot madalupod doang colma termasuk may nakaning di agka cerita singkat na pinatupam di martongan ibagas na kanigubigihan terharuria na mabigi suarami upong jadi bos roh aku so kami upungmu sa luho na kalayan akka tulangmu bos roh namin di Tuhani donganan no ramotan na ho doho boro o makparel marbisuk kamu da marorok po nakababatua kasi maduam boro sudi do akka abangmu mengala molo adong paingotot tu abangi bisa dah iman naulokon dang adong nasor patu bade bata holani di piopo gabe baksoran daw dinalingga kodo akadong atumo maka abang mo ka sudi keluarga na jono to terumubi to hanya katolangmu di sidik kalang ya dapat apa pasu hopo taba marana
dot Marlboro tujulan nyarion gabi dorok pinoparmu so ni nasi ni helakon do borok kunahinan olakko taring-taringan na menurut tanyaan nami posrohami Tuhani adang adong terpatu pada bata gabi olo do nong pinoparmu no torok untuk ke depan itu harapan kami songot tulang mudu akau pung musa sidik kaman alai posrohana be ditabani to kaulau na dingga to karen ro hitam lihat ke depan do tu sidik kalang jangan lupakan langkah ni baba do oma dah oma munahinan soi nama molodohan ula-ula na papahan saya hera di langit doang di bawah terus jadi kami berharap juga dari si David itu dos oma parella yang lima harapan nami mulai dari itu atas songon hata di dua madonon nami bago na dungdung main na tu bilo-bilo na jagar molo tu peng lungun rohata rohamuna di banadikon ni helon pasu-pasu itu hamma tujuluan non saya Roma kana jagar matudo mulai dari itu hata yang uloson gabi si kacang umur mahamuna sa luhuna berenami nang aka keluarga be bidang do ditono nang kena tulang mon basama tu hatai dileo matuhamu akadala ni pasamotan na bidangi lubi siani si toro rabu doon idono bal ka pangiduan nami so na uro na parjolo na kaning anak sasaro pung David marpinopar 110 sara maho tua katik kinanang ro asa gohan nami masongo silup-silupan na matua asa tubuh hari-ara di partukon ni huta pajakitan danak perlinggoman yak kana matua ditabani naung di basa-basa tuata ni masih parelon tua katik kinanang ro dilo debatama dihamu anak siwa sangap boru matong siwa tua takas dongat taisa tunasa urmatua matudo atong pangidon nami dotong diak kadalan ni hai pasoni songo padokon ni nama tuai dakkan di sitoro pinatanggo pinangaiton di hari-hari di perdalanan ni ngolum papu debatama nagai parorot sitok kamatong panahik nahiton matudo nang diakka dalan ni ngoli betong dotang ngok nami asapago hujur di juluan di tabian di dia pamang manang nahaban inul lakam saya disibat tong di patongon debata kabar saulian matudo atong pasat tamian no lusot tuho pung sahat masulun tu botian ni karas sahat holong nami tuho asimaruhan debata di pasu-pasu maho gabi-gabi aja lah horas matudo pasahat mama baik nama ulos do rabu ngarasruani deng nami ulos maruani to dinami dinamajalo ulos herbang nari pawasapmu mana ulos panyari di bagas etikon anggiak mamahitanamu lamangare romatong rihami kapas-pasuna lumu mari popuro deberemu imarhiti di seluruhnya dos kendegoro do dia kapas-pasunan na beragamin nang tutikin ngro raja nami raja ulah di bagas etikomu pasatami tuamu ima song pisonami dosiul di bagas etikon la somma karajanami pasahatami tuamu maritis elek ngabe do sopanami do pas kuat na tonggi sok songorima naktu tulang ngabe tulang naro dakaring song nai gorong marga ari torang la somo pasahatami rajani ula-ula tuamu na modu songoni pe pangelek ngami do pangeron nami bararima rajani ula-ula ina majalo sopa de ngami di bagas tikon songorima do parjolo pangeron nami rajani ula-ula
di bata masikap na dihamu. Sakla bagot na marhal to man ni agata di Robian. Horas maami hula-hula muna majalo. Marlibat ganda tong pasu-pasu dihamuna kamampamoron namin na mga liyan. So ni mga atas yang kami pakpahan mau lihat madihita mau lihat masaluna. Aman paren. Tohodui moros nirang inamada sinamong tunga sa ingok-ngok. Alanya hai inama advera. Tohodui. Perhatian nami dia man. Nadi baga sarvami. Songan nadi baga sarvami do nang dirwana. Alai aman. Napos torohanami. Kami ak babakmu, ak inongmu, siat akan nomor pariga. Ditanya ngami to mata nomor 2 di bata. Asa. Tumibu tarapu rohamuna na asaki. Asa ditongos akasirasi roh Tuhan. Takas kutanya kami. Dijujur ngolu ni anggini banahina. Saya dodam. Bawa asih bawa ke si bongkuan alai aman di tikion jojo mahami tu mata nama 2 di mata di pudian ni opung isi barang jojo tu akka ari-ari namangihut asa dilihat tu hatta diham matanya hari besar, sadar matanya hari disedangi pertivio. Sadar lama, tanpa si pare. Tanya ngai mata mata nomor 2 di bata. Sesara gak bisa pusara, sesepusara gak bisa rasara, sesara-sara mariusara, bahkan marasu-rasu riusara. Omma kutanya kami, tua mata nomor 2 di bata. Asa ras rohani badan, ras rohani itu kita saluhut, keparan ni opung parel dudi, amang, honano siloh nonan, di pahopukku, si pare, asirohani Tuhan, ipur magorang ipahopku, Martino anak, Martino por, tu ari-ari nangihu. Naoro mangiut, naoro pangihutan. Jarak tu nasaur matwa. Asu buto. Totong rohani martaniang tua mata nomor 2 di bata. Nang akadia ke nomor hawi ho nomor hahangi. Totong roh kami juga yang ngami tua mata nomor 2 di bata. Jumolu. Yak kadius ni rohani. Itu mesti hatta mai di hamu. Asa dawo dalam ni pasu-pasu di hamu. Nasa rasu buto. Putami hami aman di kostri unang ma akan iduli repak-repak hukum puli-puli perdohan sosok unang ma aman ikor rak hudul do rak sariti kamu sara pada hora sara pakatayun asa dawot nahuli dawot tunaringat unang mangisu tu akan ari-ari no sogot masih nanti mau didolo masih betul songgot daran dia kamu dia akan ari-ari lanjut asal aswan kita namar handi dumodi nak akal bulat-bulat do akal dia naluru ditanya ngami tamat namar 2 di belakang di hamu nasa suatu mau tu ngarompe di hamu nasa suatu nah di persekolahan totong dua kami ditanya ngami tamat namar 2 di belakang asa motor tuan itu kolang sibitaran baik nutunan ni akolah tanya ngami tu matan mat kari bata tidak baik di nasira tu bisu do hafstar mara baik sila siroha omma bilana kami tu matan mat kari bata moro arong di koparan ni do pungi nah sudawo debe silakat ni tadi totong kami tanya ngami tu matan mat kari bata asa tuivu dawo sirokat bitodi rokak gabe rokak mamong rokak nasal madura omong tanah kami tanah waktu di berapa langsung itu
diak kana mangalulikan juit. Totong do kami tengah ngamin. Selamat tanah waktu di betul. Tumibu tahu. Perkarijon na sama apa ras ko ibaran lang patojon na sida. Mulu tu ngarong nong kerejo. Itu orang ini kalata. Totong do kami tengah ngamin selamat tanah waktu di betul. Asai do situ tua. Asa pakat do hotan. Dengan mapakudulan. Tanpa dinasir bangkat manapai pangalahan ni penguduan. Masuk. Molorong di keparan ni nasida. Di, nah orang kipas pamatang nak. Totong doh hutun kan mata nama dua dia bahasa asal dia di nasida hahi pason. Dua akak are na ngikut. Ada baru perbuat sati sehat tahun ni amat raja. Malu masai nasida tu di jama amat tadi bata Jehovah. Masuk. Asal tu ngapurang tan nang idor ragan ni bahasa pasi. Dan amat tanah tua dia kata, sikok ni jarang muna, jara pos maruna pasu na gudang bayar roham muna solan. Asa si malas sudah ada di tahu bah, sudah nasi rakaban ni roham muna pasal tumma amata di bata jauh. Masuk. Sino putih kami siang pangoran ni hulu ton tinadba mau penasa matu protokol. Mula muna pasar ibu. Ima tutu, ya katik kinok salpo. Deng nong jumulo salma tua amang guru namin. Dohonokku lai doh dihoy to. Molo alan imudar do siu do daging lai do tito. Patuk do masak mehiu. Tangis tarilu ham. Alai hatani dewatana madok. Hamatean perhitian lau mandapot to Tuhan iba ingot tam lai do tito itu jala ingot itu do lai kuison dang naholak kamu namar setahun on lai hami do hula muna namar habok ni roha ditikyu di parmodin ni aman burung di wato tangyang nami tomata namar tua de batang di siapudian ni amang burukon maning kalau sangap maning kalau tua di hamuna saluhuna lubuwi ma di pinopar ni amang buru namyo di tiga tutu di hari nauli di natiur di parnakok ni mata nero di patu pahamu tutu ima adat nagok obar tu partuan ni amang buru namyo asa pengang nami tu amat namar tua de bata nakok matua nakok malas ni roha nakok manang hagabio di hamuna si pasato ni amat namar tua de bata sejak koromuna tu tiki nengro jadi lae dot di ibotok kudison tuk pelungun roham ito do dilekku saluhu naon rencana di batado sakak ni di batado angkor hatai nian nang dugat jang umur ni amang buro alai nungaon na terbaik di rohani Tuhan nak tuk do hamu saluhu na lumui malaiku do ibotokku menuhuk setahun nono dipergugi di batama lekku dipergugi di batama ibu tokku dina padu-padu bakeni amang buro asa tiki-tiki nengro di pasar di batama di hamu akas las niroha ditubuni anak ditubuni buru taba nong adong nong di jaromuna sia di bata ala adong do benaking kubigi hami ima hubar tujur ningoluni amang buro namyon meletuk perong pinopar ni amang buru namyon ina suatu buan anak tuga buru di pas-pas di batama tong parbui di bortian na anggiat itongos di batama tong akka selas niroha tiki-tiki nengro sok-soni nang mula tu ngarupe dia ka pinopar ni amang buru namyon ya kana me ibu-ibu manggodang matong tiki-tiki nengro sok-soni nang dia ka nong sekolah ibar bisu di bata ibar maloi asa mabelas rohamuna akka tu di jangan hari sok-soni nang dia hamu saluna amang buru namyon dia kana batua asa pepeng matok kamu lau matua tiki-tiki nengro asa dohona me sona tua ador haluk ka matau tugon ko robok ador hati ting tugon tuni lobo penggeng matong jalan nang maham matua mangiring-iring pahopu satu namar ini satu namar nono betul asa lomak main nak siljuang lomak so tinapor-tapor ya horas mau salu na pinopar ni amang buru naman na tinggal di huta horas nang di bangaratuan betul so ni mana buyo pasatami amang buru hobar itikyon
Isububun nami ima ulos pitanami do namang burung tua mata namar tua debata ima ulos na gajang asa gajang matong barita gabi gajang mabarita horas lumay manang gajang ni umur asa tohoy do na tua asa tiyo man na isumur retar may di bonda saluda mamu raja ni ang purna si gajang umur jala si toro pinopar jala ulos na masa nami itu hamuna salu namang burung nami asaron nami sonay na tua asa horbo ni parsabila matus sabang nawalu hata nauli hata dengan aku pasat tami abing ma dia biang muna apo di simaju pasahato ma amata namar tua de bala sila ko tihami matutu masih perlu matutu ibu dia nilai kon luar biasa berbeli di sok kamu dia sudah marangki on de bataru na badumono sutu tanggal behamu ulos na utono kami ulos na berpuru di labinunu ni namano partono atau purumba hamu akan marangki di zuluan nereo dono kuma tuho hela hasian malo ho songo sia pura baba sahala mu malo ma ho marabang marba batua marnamburu marsubi taba malas ni rohani hula tuzuluan ni reon ai luar biasa do arek sedarion di bata pada mukamu ordo be kujasi imatanya ngam atong dono kuma si sadata si sadurduk mahamu si sadatahi si sadatortoram mahamu tuzuluan ni reon jala la potomu ma akanauli daringgan pasu no di bata marhide tangiang ni aka nalulua mola songonipe ikion na buhu pasatami tung lasmar rohani belen lasma rohani todimu di batama mangaramoti butima diamu raja nami raja nudola nami pasariu lasmarani dangmu lasmarani todimu lasomo pasatani karja nami songo pasku anatong gedihamu songo ni mazo pangaran nami raja nudola nuria
dagi tu kami laus daruli kami di bisa natong ginabenda sa mutu kami di bagay sa tikyon wala cok kami may ilok si tuwa bagot na marhal to may nediaga te durubia tangyang kami oras mahami na madzalo pasu-pasu ni bata saya itu masikat ni dihamu na mga leyan matro besta badua may marida si pelo di batalo si lihut tua sa lihut na mahamu di baroro matro tondo ono nami mangujungi pertikian acara di habis dari om di bagas tikyo saat ni solo may sa may pirot ng ibudian ni lekon ele kamu bangun sa luhut na hamon sa zuhudon popuk ko helak buruk-burukku sa mahmud panggabian sa mahmud doktu barhorasa matro malo naman nami badamang marihami tapura man tapura be Ang marutungolo ang bauniba. Ihamon niya ang korna. Saraniba do bauniba. Yung yake mahamon Tuhan niya lagi pasti ko bangun karukado. Ima bondo. Yung tao mo dili mo Tuhan ni. Sangkian Tuhan ni Tuhan mo ako lang sa tulubi. Sa tarapon mo hamon ni o para niya namang bongkong. Yang kami sudah unda naromay. Gagal sa tikyon. Pasahat tamu mah, amat tahun, tangan ini dimakai, sanggit dijaga tuhatai, perjabat, ya sida, siya muna. So manok tinay karoronami hula-hula muna, takana maghamaranggi, mauliati madihamuna, masayang giyak mahamu, tulinggan na kana maghamaranggi kududa saudan, mauliati maditabutima. Amin lau marobamu di bagian tikon las marendagmu las marito dengan butina peron nami apa bohak mereka naik ke Mesir tanah sama sebentar mana para beli mana bersama tidak kamu pada waktu bermau mana rumah kau dulu mana kau Malaysia papa